jale kereke ya kena nana le leholo la Makgulong A Matala. Hakole boe ngwana mmehle metsotso hantle o di matroho ke metlano ka morao hora ya borobonga. Lenaneo le leholo haholo la Makgulong A Matala jwalo ka so buile mamello wa lethoba o bua nnete. Ha ona lenaneo le leholo jwalo ka lena le ka hara mananeo wa rona wa Lesedi FM. E di tshebeletsong tsohle tse leng teng kgotleng la kgatso la Afrika Borwa ke lenaneo le leholo haholo lena la Makgulong A Matala. Metsotso ke tsheletseng hona jwale ka morao hora ya borobong. Mommamedi motle dumela. Mommamedi a ratwang ke lehodimo kgotso hoseng hona. Ke tla ba le wena mmo le moruti Lefumaine ho tloha hona jwale. O ya fihla metsotsong e 30 ka morao hora ya 10. Ka lenaneo lena le ikgethang le sa tshwaneng ho hang le mananeo wa mang ditshebeletsong tsohle. Lenaneo le qoqang le wena, lenaneo le buang le wena, lenaneo le dulang le wena fatshe le bue ditaba, lenaneo le sa wetsetseng lerata, lenaneo leo ka lona o kgonang ho kopa motho moratuwa wa hao, mme wa hao, mora hao, moradi, mmangwane, rangwane hore a ko dule hle o mamele lenaneo lena ka moo le ikgethang ka teng. Motho e motle ha ke khutla fela mabenkeleng ke tla lata Moramaine re ke re kene lapeng la hao ka thapelo hoseng hona. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. O di mahlo metsotso e robonga ka morao hora ya borobonga. Nna le wena re lokela ho nka leeto, mme a ke qala ka lenaneo lena ke re ho bashemane ba rona hona teng mose o mawatle banna le sebeditse banna la ilwana se dula matswapong. Re a leboha Modimo le etse hantle. Re lebohe le batshehetsi ka tshehetso e matla. Re a leboha. Le tlisitse thabo le monyaka ka hare ho Afrika Borwa. Re a leboha. Re bone le thabo e bileng fahlong sa mopresidente wa naha. Ha phamisa mohope ona o benyang. Re a leboha. Ho di mahlo metsotso 10 ka mora hora ya borobonga. O mametse Lesedi FM, lenaneo ke Makgulong A Matala ya buang le wena ke Thuso Motaung. A kontumelle o seng hona ke kopane le ntate moruti Lefumaine a ka kene le lapeng le kulelwang, a kene ka thapelo le lapeng le kulelwang, a kene ka thapelo le lapeng le lokelang ho tswa ka jeno go ya bona mokudi tlung ya kokelo, a kene ka thapelo le lapeng le hlokahalletsweng. E re ke mo fe sebaka ka ra lenaneo lena le ikgethang la Makgulong A Matala. Moruti Maine. Ntate Mataung.
moruti wa ka o seng hona o sengona ntate hle ke o kopa hana kwele metsotso le 12 o konke molaetsa o romele hodimodimo ho ya ka maru hona le momamedi ya kulelwang hona le momamedi ya tshabang le ho ya spitlele ho ya bona mokudi wa hae ha ko feseba ka mofokeng e motle ntate Motaung haleluya ha re le bula ka thapelo ha maine re phopholetsa dikanale tsa lehodimo ha re di phopholetsa ka tumelo haleluya re tseba hore modimo wa rona ke modimo wa utlwang oh batho ntate Motaung re e mong sabile a tshaba ho ya tlung ya kokeng hobane o nahana hore e tla re ha kena ka phaphusi yo bakudi ba leng ho yona a ka nna a fumana mealo e se a lotswe moruti e ka nna re ha kena botsa hoba nako tse ding e ba o sa tswile o ilo hlapa haleluya e ba mo ke mo sheba ka mahlong hore ho yena ke kopa re ke re buele ka thoko maine Tate Motaung o na le momamedi ya tsuhileng haleluya ka ngwana yo modimo a mo sitsitseng ka ena mohlomong ke kgetlo la pele a le sika diatleng e sale ka nnete dintho di ntse di sa mo sebeletse re tlo rapela le yena moruti wa re rapella ba kulang motseng ona amen re ke re rapelle nkgono yeo ka dinako tse ding a ipotsang hore modimo e ba bitso la ka o tla le bitsaneng nkgono ska ba potlaka ke re rapele le wena hle haleluya Tate Motaung re rapelle ntate eno le ha a itisitse empa monna wa modimo wa utlwa hore boima amen bontse botota ka hara mmele wa hae re rapela le wena momamedi hohle mo leng hona teng mo mametse lenaneo lena la Makgulong re rapela le wena hona jwale momamedi o ka nna wa ema sekgeong maine o ka nna wa ema sekgeong bakeng sa moratuwa wa hao Ntate Motaung e re pele ke rapela ke le booba rametšhini hore dintho tsa ka di otloloile hantle re rapela le wena momamedi ema sekgeong ngwanaka ha o ka wa ema sekgeong bakeng sa batswadi ba hao lapa la heno ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka e re ko hopotsa jalo ka ha e ka modimo wa lebalang empa o le modimo ya tsebang aleho le pele qaleho e ba teng ntate o itse lentsweng la hao ke mpa fela ke le pheta modimo wa ka lentsweng la hao bukeng ya Deuteronoma kgaolong ya bosupa modimo temaneng ya 15 lentswe la hao le itse Jehova o ka sutisetsa malwetse ohle hole le wena modimo wa ka hopola hore dipesalemeng tsa 130 temaneng ya boraro lentswe la hao le itse o fodisa malwetse kaofela haleluya
ntate ke bua ka re modimo wa lebala modimo wa ka ke a rapela o seng hona re a rapela le ntate Motau re hlaisa momamedi wa tshebeletso ena ya kulang ntate hona le ya fitileng dithipeng bekeng ena e felang modimo re a mo rapella hore phono ya hao e tswileng maqebeng rena Jesu Kriste e fihle ho yena ntate ke a rapela ka lebitso le nang le matla lebitso la morena Jesu hore o hlomolle motsu wa bolwetse re a bolaela bolwetse hore bo tlowe hodima momamedi wa tshebeletso ya lesedi ntate re a rapela hore lefu le leng le bang le ile la nyenyelepa modimo wa ka le tlowe ka lebitso la morena Jesu ntate o tseba o tlama wena modimo wa ka o tseba o fodisa lentswe la hao ne le keke la fosa ha le itse ho rona wena modimo wa rona ke wena Jehova Rafa o modimo wa fodisa re bua pholo re bua phefumoloho ya Jehova o dima momamedi wa tshebeletso ya lesedi ye molemo nyamametseng hona jwale pholo e kene e fihle a etse dintho tseo a neng a sa di etse re rapela hona jwale ka lebitso le leng amen lebitso le hlola mabitso ohle lebitso le phametse mabitso ohle lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen hakole bale le wena ya ngolang ditlhatlhobo tsa hae modimo habe le wena o sane o tla bo ngola o kene ka matla o ske wa tshoga ka jeno roba le kana go o phumule thotsa o di tsebe o tsamaya hantle wena ya ileng a ya interview o emetse karabo hona jwale e tla khutla karabo e re tsohle di lokile ha karabo e ka hanana le wena o seke wa fellwa ke tshepo o seke wa lahla tshepo o tsebo roteng ya o ratang mme o tla dula o rata ka dinako tsohle Jesu rato la hao o ke ntsha hanyenyane o mpha tsohle o tlo ntshwarele ke o kopa ntate o songona tshwarela molekane wa hao o tsewa o etseditseng tsona ko mo tshwarele mme wa ka ko tshwarele molekane wa hao ha ka ba hantle wena le baneng ba hao ha ko mo tshwarele o mmontshe tsela hore tsela ya bophelo le lerato ke ena o mo tshwarele hore le wena o tsebe o fola ha o keke wa mo tshwarela moratuwa ena wa hao o keke wa fola ntate ko ithute ho tshwarela hle lapa la hao ha le hantle ha le monate ha le mofutu lapa la hao hobana wa ithuta ho tshwarela wena mme wa ka lapa la hao ha le mofutu ha le nkge ha monate le nkga ho bola hobana wa ithuta ho tshwarela ithute ho tshwarela ithute ho ba le tlhare sena se fodisang tlhare se fodisang pelo tlhare se fodisang maikutlo tlhare se fodisang lehloyo ho tshwarela mo tshwarele molekane wa hao ha so fihlile hore ha o sa mmatla ha o sa batla le ho mmona mo tshwarele ha o mo lokolla hore a tsamaye ho lokile
empa o mo tshwarele. Sena ke setlhare se seholo se fodisang pelo, se fodisang maikutlo, se fodisang le matsoho. Sena ke setlhare se fodisang le menwana e ka batlang ho thunya. Setlhare sa ho tshwarela, mo tshwarele. E fetise ntho a o entseng yona, ha hona taba. Ha ko leba wena sesi ke a bona o tenga le wena Tsholofelo ke a bona o teng ka jeno kharanane o lena la Makgulong A Matala Kgatebe Melusi Nanki ke a bona khara Makgulong A Matala dumela le wena Pinki dumela le wena Emily wo ha ke nka mahlo ka ke a lahlela ha o ka tlunga ke bona o theola meokgo o re ntate Motaunga ke dula le mosadi ya sa tsebeng ho tshwarela ke dula le kharebe sa tsebeng ho tshwarela ke dula le bana ba sa tsebeng ho tshwarela ba sa ithutang ho tshwarela e mong a re ke dula le monna ha itsebe tshwarelo ha tsebe le ho kopa tshwarelo ho ankga o bodila ka tlunga ka baka la motho ya sa tsebeng hore fela ntshwarele. O shabana kwa metsotso ke 29 ka mora hora ya borobonga. Moramaine o hlaela hantle ka tsela ena. Ke rata ho leboha bashemane ba ka ba tekniki ka mosebetsi o motle ba o entseng. Ke a o kopa ntate wa ka ha mme a sa o tshwaretse o ske wa nna wa bapalla mane o ske wa nna wa ya mane wa kgutlela mane hape wa rotla kopa tshwarelo e tla motena ntho eno ebile o tla nyonya le ho nyonya hore dula ntsa o tshwarela empa o etsa tsona phoso tseo. Mme wa ka ithute o tshwarela hle o mo tshwarele molekane wa hao o mo tshwarele re a fokola re le tsopa le fokolang ntate o tshwarele molekane wa hao o mo tshwarele hore hosane a ska bina pina e kileng ya binwa le ntseng e binwa le ka jeno ke mme Dolly Parton hore jo hobane ke le mosadi nna phoso tsa ka di nkga lo feta hobane ke le mosadi nna phoso tsa ka di bodile hobane ke le mosadi nna phoso tsa ka di nkga lo feta nakedi. Hobane ke le mosadi o tla nthoha ka fela o bo nthoha ke ka mme ya ntswetseng motshwarele. Metsotso e 28 ho leba horeng ya 10 lenaneo ke la Makgulong A Matala ke Sontaha bekeng ka jeno. Motho e motle e re ko qoqele yaba maobane ke nka leeto e katlego e re ko qoqele wena Ausnanki e re ko jwetse ditaba Amelia wena Filimon wena Taumpo wena Pamase wena Abram wena Thandeka wena Ana wena Margarete wena Tsholofelo wo Ntswaki wena momamedi e motle momamedi ya ithatang. Oh Grace e re ko jwetse ditaba ya ba ke etela ha monna e mong wa lekgowa maobane ka papadi tsena tse kgolo ke tsamaya le makgowa mang ha ke fihla jareteng eo
leboteng mona pela monyako, leboteng mona pela monyako ke a moneno a ngotse mantswe ka puo ya hae. Nna ke tla o fa ka Sesotho hore o na itseng. Re ha o kena haka mafufunyane a o na le ngona o a siye ka ntle. Ha o kena haka mafufunyane a o na le ngona wena ya kena monyako wa ntlo yaka wa siye ka ntle. Ya ba re a tsheha le banna bana ra kena. Ha ke kena ke re leboteng ka boela hape ka kopana le mantswe a mang leboteng. Ha o kena hore ye banna ba bang ba phela banna ye momamedi hona le banna ba phelang ka ntle ka mona. Wa tswa hore tjhelete ha e etse lerata. Hona le banna ba na le tjhelete man. Tjhelete e etse lerata man. Tjhelete ai rase a ina lerata. Khore thipa ya hae ka tlung ka mo mshaneno. Yo! Ha re kena leboteng o ngotse o re ha ka mona ho phela thabo le thapelo. O re ntlo yaka o re ha ka mona ho phela thabo ho phela le thapelo. Yo! Ka re banna he bothuso re a tsamaya. Motheno a ntho tsena kaofela o di ngotse leboteng. Ha o kena ha hae monyako ke leboteng o kopana le mantswe a reng mafufunyane a hao o a siye ka ntle. Ha o kena haka a ke batle motho ya kenang ka mafufunyane ya hae haka. Ha so butse monyako o kene ka tlung o re haka mona ho phela thabo le thapelo. Ke a leboha ngwaneso ha ore o mmametse o le ka mona ka Windhoek na Namibia. Wena ma ke a o bona hle ka mo ka Windhoek ho la Namibia. Re a leboha. Yey ngwaneso e ngwana mme finishara ya hae he ka ske ka tsamaisa mahlo ka tlung. Ka tjhelete a ena lerata banna. Ka re tjhelete ya thola e re tu. Itsa re feta ka lehlakoreng lena le letona e ne le kitchen ena e laolwang ka di remote. Wa e bona o ka nahana hore ke remote tsa television a ke tsa kitchen. Yo! Kar o monate wa o ba le tjhelete, monate wa o sebetsa ka thata, monate wa o sebetsa ka maikemisetso, monate wa o tseba hore lefatsheng mona o tletse eng, monate wa o tseba hore ka hara lelapa la hao tshwantse o etseng. Ka re jo! Ka chokarenwa hai ntwa itletseng lefatsheng wa itseba ke bonele ka mosadi wa ile bana ba hae fela e ya mona tau. Tshebeletso e ratwang le Sedi FM. Hey mothemotle hai he metseng e mengwe ya philwa
malapeng a mang wa philwa yaba ke sheba le bota lena la hae le taba tsena tse wa di ngotseng ore lapeng lena ke a bothabo le thapelo di ngotswe le boteng ka ipotsa potso tse pedi tse tharo ha ba ntse ba hlophisa ka kitchen eno ya hae e laolwang ka dibitsa hole ka ribe rona jwalo ka batho dikelellong tsena tsa rona maboteng a dikelello tsa rona ebe re fanyehile eng maboteng a pelo tsa rona ebe re fanyehile eng ha monna eno a buta a fanyehile ditaba tsa bohlokwa hakana ore ha o kena haka o kena siya mafufunyana mona wa siye ka ntle ha o kena haka siya mafufunyana ditshele o di siye ka ntle o ska kena haka ka ditshele o ska kena haka ka ditaba o ska kena haka ka dipuo tse sotheileng o ska kena haka ka jealousy dintho tse o na leng tsona bokwadi bo o na leng bona meleko ye o na leng yona matimwana a o na leng ona wa siye ka ntle ha o kena haka goba haka mona o phela thabo fela o rena thabo o di ngotse maboteng a hae ka ipotsa ka re rona ebe nna le boteng la ka kelellong ya ka yena hobane kelello le yona ena le lebota maikutlo ana le lebota pelo le yona ena le lebota hore be motho o ngotse eng leboteng la hao hona jwale o na le lebota le o kwalletseng thabo hona le lebota mommamedi le o ngotseng ho lona le o kwalletse thabo ha una thabo moyeng wa hao nyakallo ha iyo moyeng wa hao khotso ha iyo moyeng wa hao hobane hona le lebota mo teng o fanyeileng dintho tse swabisang mo teng o fanyeileng ho bua ka batho ho roha ka batho ho hloya batho ho ba le pelo ya pikoko ho ba le pelo ya senkankan kore hey wena hey ha una thabo hona jwale ka lapeng la hao leboteng la maikutlo a hao hona le ntho e ngotseng e sa tluweng leboteng la pelo ya hao hona le ntho e ngotseng ye o hloleang ho itlosa mme ntho ena e ja thabo ya hao ntho ena e kakata thabo ye o tlameileng ho ba le yona o fanyeile eng leboteng la pelo ya hao Pia
dula le rona morena. Hey. Ai. Batho ba ibinne pine na empa Mike Bakamela. Ona ibina a dutse le mangeloi. Dula le rona morena. Momamedi e re ketle ke etse tjena hore ntho tsa ka di tsamaye hantle kwano hona le moo ke tlamehang hore ke tle ke fete teng ka ho ya ka nako tsaka mme ke tlamehile hore ke fete hona jwale. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ka jeno ke sonta bekeng le naneo ke la Makgulong A Matala ke thuso motaung o tsamaya le moruti le fumaine ngwana mme o ngotse eng le boteng la pelo ya hao o ngotseng le boteng la kelello ya hao ore monneno ha o kena haka o siya mafufunyane ya hao ka ntle ba tlo kena ka mafufunyane ya mona ankang mona ka mona ke ba tlo kena ka mafufunyane a bodileng ke mona a bodileng le ke ditlhapa a bodileng ko hloleha le hore fela hore ho e mong o sebeditse monna ha ke batlo kene ka haka ka mona ka mafufunyane ya hao a hlolang lore a re empa ho tlile jwang hore o atlehe o yentse eng hlengwaneso o yentse eng ausi hore o khone ho atleha bophelong o etsa eng hle aubuti hore o khone ho atleha bophelong o entse eng hore bophelo ba hao bo be botle hakana o entse eng hore o khone ho fihlella phunyeletso ya hao ke le hona mono ha re ntse re bua le yona ka kapa ena monna ka apere skipa sa hae sa mabokoboko empa khaki yona e sa sala a ntse a tshwere khaki ya hae a thabile a bua monate ebile o tseba le Sesotho ya ba ke a mmotsa wena tsholofelo hela polo monna ya ba ke a mmotsa wena Priscilla ka botsa monneno wa lekgowa yena budaina ka re o entse jwang hore monna kore katleo e dule mahetleng a hao hakana o benye hakana ai ntlo ya hae bana television tsa hae a sebo abdi putswa ha ke bone hantle television tsa hae a sebo putswa nna ha ke bone hantle a sebo mapinya mahlo ke television ke mmotsa ke re o monna kore katleo e kana o re ho nna ha ke dule mobung o shwele nna o re plasing ha mobu o shwele ha ke dule plasing ya mobu o shweleng ke a tswa plasing eo ke a tsamaya o re ha ke dule plasing ya mobu o shweleng
Nna ha ke dule polasing ya mobu o shweleng nna ha qetile a keketela ka tshokile mo nkare he re a dula mobung o shweleng ka re jo he motho wa dula mobung o shweleng mo ntho ikekeng ya o ntshetsa pele o ngotse leboteng la hao mona ha o khone ho tswela pele ha o khone ho hatela pele ha o khone le ho bona bokamoso ho putswa jalo ka television e ntse e thuthumela e panya-panya ntata se television putswanyana ha ke bone hantle panya o kile wa bona go di le dibitsang di GIF tsena tsa lona tsa marangrang ho na le ngwana mono ba beya ngwane mo ngapanya ka o batla ho lla ha motho a batla ho bontsha re walla o tla bona ngwana panya a se television a ngwane eno a panya mbona ho di social media woo o kile wa mmone eno a marama o tla bona o teng o na le marama makwenyanyana tjena o tla bona panya se mfuta ono ko jwetsa ntho e kgolo yei o na le banna ba phelang ho na le banna ba phelang ha ba bapale ba phela gobane ka hare ho mabote a bona ho na le thabo ka hare ho mabote a bona thapelo iteng thabo iteng thapelo iteng nyakallo iteng ka hara mabota o ba phelang gona o keke wa di bona ntho tse ntle le khale ha mabota ha wa o phelang ka hara ona sina thabo ha mabota o phelang ka hare ona a hlolele o etsa thapelo ha ona ntho tla e bona o tla bona tsona ntho tsena tse panya o tla bona dintho tseno tse panya-panyang ko jwetsa ntho e kgolo o re ha o kena ha haifa ke le boteng o sie mafufunyana ha o ka ntle ke ba bakae ba tswileng o sentse ba isa ditaba tseo e seng tsa bona ho batho ke ba bakae ba tsamaileng ka jeno ke ba bakae ba ngotseng dintho ba ngola ha bohloko ke ba bakae ya isitseng le ditaba tse sa motshwanelang ke ba bakae yeo motho le boteng la hae ho ngoleile dintho motho o kwatetse motho e mong ha jola le nyewo o mo kwatetse a matle ho bana a jola hela motho eno o jola le motho eno bana morata mo utlwisisa ha batle wena ha ba hano khona ke wena ka mabota a jwalo a ngotsweng jwalo hano khona o ya mane mo thabo e leng teng o ya mane mo nyakallo e leng teng ha no khona ke wena motho a qetella sa itse ko ra ke tsebe bonnye o ba nyetswe jwang ha ke tsebe tshele banna ha ke tsebe rena o la nyala jwang ko re ha ke tsebe rena nyeo ba mo fere ha jwang rona re sa tla re a itsheka re a itsheka motho o feta o a itsheka ba boni ha ba bone le ona motšhaiko ono ke motšhaiko ha ba bone ha se motšhaiko ono wena o etsang ngwaneso sheba le bota la hao le ngotsweng ha o tswele pele tjena o na le ntho e ngotsweng e seng yona le boteng ho na le ntho e seng yona ho na le mafufunyane le boteng la hao o na le mafufunyane le boteng la hao ha o khone ho ya pele o bane mafufunyane yana o tshwera wa ngotseng le boteng la hao moramaine ngwaneso o na le batho ba sa tsebeng bohlokwa ba le bota o na le batho ba sa tsebeng bohlokwa ba le bota ba ke ba botse banna ba ileng ba teng Bibeleng ha re bua ka le bota ba tsebe bohlokwa ba le bota wa tswa re motho nako ngwe le bota ha o le
dia o tlamea gore o age marogo ga o dia lebota tshwantse o age borogo ga lebota lewa tshwantse o age borogo go na le batho ba sa tsebeng taba eo Moramaine wa e tseba kgotso Mofokeng ga re ye ngwaneso o ka katehle hei hai Maine Ntate Motaung. ho etsala jwang ka mona na Jo nane o le matla. ha A ke tsebe hore na ebe o hatile konopo e feng. ke ne ke le ho buta a ke re wa ba tseba bo buta le bojani Ke a ba tseba hantle Ntate Motaung. o bane bile o tseba le puo ya bona Dr. Maine Jwale taba e leng kgolo Ke? telo ya hao. ha Maine Ke leboa modimo bakeng lena hore lebaka la hore o ete o kene tlung ya hae moruti wa ebile thomo ya lehodimo hallelujah hore o ilo bona o khutle o re behele jalo ka sebuhudi. hallelujah Ntate Motaung sehlo se re ha o ngotseng hallelujah leboteng la kelello ha le pelo ya hao. Mofokeng Ntate Motaung di pateile oh chief tsena ha di pepeneneng di ka hare hallelujah oba hoja ine ngolwa phatleng hallelujah re kabe re bona hai jwale potso e re ka hare ka kwana mo ho sena motho ya bonang o ngotsi re a utlwa wa bua re bona mehato ya hao empa tabe re batlang ho e tseba ke hore leboteng o ngotsi hallelujah Morena Dairus na tlare nna ho ngotswe mene teke suka empa jwale wena boteng la hao oh Maine wena o ngotsi a tsama Mofokeng Ntate Motaung re lematswa ke dintho tseo re di ngotsi tsama Mofokeng re lematswa ke dintho tseo re di maneileng maboteng a bophelo ba rona Mofokeng ha o tla bona bophelo bo tsama bo sisinyeha ka tsela ena bo tsama bo rererekela ai bothata ke ntho e re ngotseng ka hare hallelujah jwale Ntate Motaung e na le mokgwa wa hore e nyolohe le ha wena o keke wa re bolella empa yona e na le mokgwa wa hore e nyolohe Ntate Motaung a re ke re nke ka dibaka bua Maine hle monna hore ha o fihla taba ya pele monyako hallelujah ho ngotswe mantswe yana mafonfonyane ya hao wa sie ka ntle ha o kena haka Mofokeng Ntate Motaung taba yeo ke kopa re shebe ha e ba e ngotswe ha e ame fela batho ba etileng hallelujah ya mali yena molekano wa hae le bana ba hae bua Maine ha o kena tlung ena e thuse ka ntho e le nngwe se ya mafonfonyane ya hao ka ntle se ya ditshila tsa hao ka ntle Maine o reng jwale se ya ho itshena ha hao ka ba o reng jwale se ya boikakaso ba hao ka ntle se ya mona ka Bua. ntle se ya bokako ba tsie mokopu ka ntle bua ha o kena mona o kene o hlwekile o phodile kelellong ya hao Ntate Motaung ke a tseba ba tlile o nkatametsa se hlile ke le haufi haholo tlung ena ha o batlahale boikakaso hallelujah mona ha o batlahale wa tseba mona o jwang Ntate Motaung bua Maine hle mona le ha o ka leka o pata o na le matshwao kapa disaene o tsebe ke mona wa pele mona o na le ho nyolohela mahalapeng le lelemeng la hao bua re tla utlwa ha o bua hore ka nnete mona o mo patisitse o mo peteditse hallelujah Ntate Motaung ke disaene tsa mona motho o qala bua a tseba nna le matile ne le ka be le sa dula mona ka be ke di se ka nqala Maine ama a tseba ka ba sa mohlomong a sebedisa mmala ona wa pente hama ha re kena mona ka ba beile disofanya hey Maine
Hamang e tshware mo maine re tlo ya mabenkeleng hamang e ka ba e beile tjena wa tseba hore nna motho yona e ka be ke mo tshwara tjena o yena o hlolwa ke hai Lesedi FM ke molelo Moramaine hai phoka tsama palam Ntate Motaung ke matshwao kapa di-sign tsa mona. palama mfu Jwale ke dumela hoja motho a jwalo a ka kena tlung ya buta. ka kena Buta o na tlo bua mantswe ana re hona le ntho sa itsebeng ha o re ntlo ena ka be entswe tjena ya etswa tjena. Bana le polelo ya bona e reng elke man soon say vrou op sy eie manier. Hey, amonis losen, hele le patsa. You came up. Ye mong o waka mofumadi wa hae ka tsela ya hae. Wat se Helen Afrikaans? Baring Afrikaans. Ke motaung bare elke man soon say vrou op sy eie manier. Monna e mong le e mong o meta mosadi wa hae ka tsela yeo yena a ratang ho mo meta ka teng. Jwale mo ke ha buta ha se ha mang. Ha, maine. Jwalo ke tlo bolela buta na etseng. A mo mete jwa. Obane o meta moratua wa hae ka tsela ya hae. Tsama maine ma kakata. Ntate Motaung wa tseba ka jeno ha re thuse malapa fela. Kakata. Empa re thusa bophelo ka kakaretso o sa khathalletse mmala kapa ofisi kapa boemo ba bophelo bo motho a le. Oh yeah. Ha re ka ra ithuta hore taba ena ya ntlo e ka nna ya ba Ntate Motaung ke ya leka hore ke atamele sedika dikwe sa hao. Hallelujah. Kapa ntho ba ibitsang personal space. Ai mai Ore motho ha tla ho wena a siye mafomfonyane hae. ya siye. Motho ha o atamela ha siye Ntate Motaung ditsela tsa hae tse fosahetseng. Hallelujah. Ke ratile ena taba ke tshwanetse nna le buta re ke re dule fatshe re ye ka morao ka kwana re ke re etse personama. Bua. Jwale Ntate Motaung a tla tsebe o mphuthulela tsona. Hallelujah. Tebe bohlokwa ke ena. Bua nda. Buta hore ha o kena ka monyako siya dintho tsena manyalo a ka loka. Hallelujah. Obane hona le a tlileng ho ye mong ka mafomfonyana. Maine o re man. Hona le a tlileng ho ye mong Ka mafofonya. ka mafomfonyana ya hae. Antse a Pati. empa o keke wa pata ka ho sa feli. Yeah. Dintho tsena di na le mokgwa wa ho hla. Ntate Motaung re ka thusahala le metswalle ya rona. Ha e ka ya kena bophelong ba rona e lahlile e hlutlurile mafomfonyana. Hallelujah. Ho sena ho itsena ho sena boikakaso ho sena mona ho bua ka mehopolo ya tswelopele e seng ho bua ka batho. Ha, maine. Ho rerwa dikgwebo e seng ho wa ha batho. Hallelujah. Re ka thusahala hore setiseho ena e pelong le kelellong di tlohe. Ntate Motaung hore ha o kena a ke tsebe ke mathusahala ngwana jwang Bua maine. e se qadile boyfriend Oh batho. o sa qadile wa mmona na o etsang ke mafomfonyana ya qadile ha qetile o tlatla le dirosa fihla di behe ho wena A thuntsana le mafofonya. a thintho o e batlang ha se dirosa o batla kelello ya hae phethahetseng. Hallelujah. Nako se ding ha se tjhelete Ntate Motaung. Bua ntate. Kapa hle ke bue ka ho felletseng hore ha se tjhelete e lokisang dintho. Ba dintho di lokiswa ke moya o nepahetseng. Bua hle maine. Ntate Motaung hore monna enwa o thotse. O thotse. Ha na dintho tse ngata. Hana lerata. Ha o sa mo tsebe o keke wa tseba na ona le moruti maina ye mahantla. Bua. Bothata ke hore re batla o hlahe dintho. Yes. O ska ba ha hlaha rona. Hallelujah. Ntate Motaung ha re se ke ra beha dintho ka pele ha o ke ho hlahe moya o ikokobeditseng. Momamedi re tlo tla ya re tlo botsa molomo wa Jehova. Ha re mmotse ngwaneso.
ntate Motaung o re ha o bula monyako Ei, o kena ka monyako wo ho kenwang ka ona ha ke kena fela e ya moruti. mahlo a hao ya ba sa sheba leboteng Sheba lebota. ha sheba leboteng lebota la bua le wena La re mona ke ha bothabo le thapelo. Mona re phela ka thabo, ka nyakallo le ka thapelo. ntate Motaung lebota ke ha le ntsha lentswe le phefa Eke, tswe le phefa la kena pelong ya hao ha lentswe le re ha ka mona ho phela thabo le thapelo ho na le dintho tseo ana sa batlo re bolella tsona re e re ke sebedise tsena tse pedi hallelujah. ke kopa ntate Motaung ke bue dintho tseo sa ka ngwa di bona le boteng Maina o reng? di le teng le boteng O reng jwang? ntate Motaung ha nke ke di phatlalatse di teng le boteng Ae, ha di a ngolwa ae. o na bolela hare mona re phela ka thabo o bolela ha hona khalefo ka tlung ena Profeta monna. ha hona tshele ka tlung ena ha hona boikakaso ka tlung ena ha hona boikgomoso ka tlung ena ha hona dikobiso ka tlung ena ha hona ho ngala ka tlung ena ha hona ya reng ke batla space ka tlung ena ha hona ya phahamang ka tlung ena ha hona ya emelang ka thoko ka tlung ena ha hona ya compete le family kapa lelapa ka tlung ena ntate Motaung re le maswe ke taba ya hore re kene pheisano malapeng a rona monna compete le mosadi wa hae aba mo bolelle a mo bontshe sephepheshana sa moputso Ei, ha bolelle molekano re ya itholang o fumana matokomane ntate Motaung re kene pheisano ka tlung ae. empa tlung ena ya buta ha o kena o ananelwa ka thabo mona ho phela thabo Profeta Maina. mona o phela thabo ha ona khalefo ka Oh. tlung ena ho na le malapa a mang a o tshabang ho a eteng Oh, hobane o tseba khalefo ya ka tlung eo ho na le bana ba tshabang mabona kapa ntata bona oh. ntate Motaung seo ba ne ba mo tshaba ba mo hlompha Ah, ba mo tshaba ka baka la khalefo e thukang ho yena Kakad. ho na le basadi banna bao khalefo ya bona e leng sebabo aya. ba shwatla ba etsa dintho tsohle bana ba dula ba hwamme tlung ya mmabona le ntata bona Maina, ke mamamedi e ke buang le yena bua hle. ya reng moruti Maine ke hwamme ka tlung Yesu ke hwamme ka hara lenyalo le ke tsitsipane ha ke na o phutholoho o ba o rena tshabo tlhena ke mamamedi yo seng hona na science qeto ya hore a kampa arohana le bophelo re kopa o ko eme hanyane re rometse ho wena ntate Motaung ke a leka nanao la Makgulong empa motjha o keneng ka o kena o potlakile haholo Oh shit. e ne ka re ne nka ka kopa hore nako e tlang Ai, ai. o kene laning e tsamayang butle Hallelujah. ho na le momamedi ya llang hona jwale o re lenaneo la Makgulong le ya mpona a ko kene official pageng ya rona Facebookong ya rona Oh, a ko kene o ko re bolelle hore ke eng ho etsa motsitsipane oh yes. ntate Motaung ke utlwa mme mong romela molaetsa hore Eh, le ha ntate a kena ka dikobong ai. wa Man. tsitsipana ke ona molaetsa Man. tse ding ke tshaba o di bua naneong la Makgulong hore o itse Oh, batho. hore ntate Motaung e re ke mpe ke leke ho e beha ka tsela e hlwekileng Ai. hore dipompo tse ding ha di bulelwe ha di bulelwe hobane ntate Motaung o di bulela Oh, ka thato ya hao oh, bathong. empa o di bulela ka baka la tshabo Ai. re botsa molomo wa Jehova Yes, sir. ntate Motaung
moruti wa ka ne ka ro ka ntsalele ke la sena yeah re ke re eme hantle le wena hona le momamedi a ngotseng ya a re tata ndicela ukuthi niyeke ngoku ndiphume nami ndihambe nani a re le kampa la tloela hona jwale ka tswa le nna ka tsamaya le lona a re yo arai hey maine ho bima ntate Motaung ke re hona le malapa a senang yona thabo ena hona le batho ba ngola ntho tse mmakatsang e mong o ngotse ntho e mmakatsang le boteng la kelello ya hae ntate Motaung o ngotse ntho le yena a tsebe rona e ngollang e mong ha kgone ho tswela pele wena moruti maine ha kgone ho tswela pele bophelong ba hae hona le ntho e sale a ngola le boteng la pelo le kelello ya hae jo bona ngwanaka moshimane o neng mo rata o sa tswetse pele kgawana le yena o sa tsamaya tloela kgawana le yena o ile mothieo ha sana taba le wena ha sa o hloka bophelong ba hae ntate Motaung a o butie ntho e ngotseng mo le boteng leo a o sienwa ha sa o hloka ha sa o rata ha sa le da mo wena o no le teng ha sa le yo mono ya wena o setse ka seo se ngotseng pelong ya hao o setse ka seo se ngotseng le boteng la hao la kelello le maikutlo ao e tla o sotla ntho sa e tsebeng ntate Motaung e tla o sotla ntho sa e tsebeng e tla o sotla ntho ya batho hey saljo sotle hey saljo sotle ntho ya o sa e tsebeng e tla o sotla ntho tsamang o ikena fela o sa tsebe re o ikenela eng hey saljo sotle hobane o ingotse le boteng la kelello ya hao o ingotse le boteng la pelo ya hao e tla o sotla maine o tseba mo a fasitseng tja ya hae teng thuso Motaunga o tseba mo a fasitseng tja ya hae teng sello o tseba mo a fasitseng tja ya hae teng wena o batla o fatsholla ntja ya monne mong pasopa e tla o loma pasopa e tla o loma pasopa e tla o hula pasopa nja monnemong e tseba monnemong ha e tsebe wena pasopa ntate Motaung o batla o matha ka lebelo la matsa yena e le hore ke kalakung wena pasopa bothata ke bona bo yo ntate Motaung ke bona moya ha o tsokotsa pasopa nja ya monnemo ha o ka wa leka ho e tlamolla hey Motaung ke bona tsela yo moya o tsokotsang ka teng ke shebile phapusi ya khaso hore ka nna ya tuka ne ke nahana ke mpe ke letsetse ditimamollo ke shebile ntate Motaung ke kopa hore re ke mpe re dule nakonyana ke bona ba tlile ho tswa ka monyako re a leboha junior team o dutse le rona Lavoa Adam ke o bona advocate Thato Moyeng o dutse le rona ntate Motaung maine jwale ba teng batho ba nahanang hore ba ka matha lebelo ka motho e mong e ba phoso e kgolo ntate Motaung ha re soka re botsa molomo wa Jehova ke tshuile nako ya rona mo e leng hona teng empa re tshwanetse re qetele momamedi thuto ke ena e reng o ngotseng le boteng la kelello o ngotseng le pelo ya hao wena Joseph re a bona yes maine waf ntate Motaung ai Joseph a re Motaung jwale le etsa jwang le moruti maine re a leboa wena Kobo re a leboa Georgia re a leboa Hlemmonna wena Makatle o Tsholo ke a bona Gladness le wena Delta T o ngotse ngwane swe wa tswa o tsa itshotla ka ntho yo sa tlamang o re itshotle ka yona ntate Motaung momamedi ha re botsa molomo wa Jehova ha re mmotse empa ntate Motaung ha re botsa molomo wa Jehova o bile le nako ye o botsang buta hore
buta o kgona jwang ankaraba buta ha o araba o hula theory e re bitsang the dead horse theory o reng jwale mai o hula the dead horse theory ba nore ha ke dule polasing ya mobu o shweleng maine jwale the dead horse theory yona e re ha o elellwa hore o palame pere e shweleng hallelujah moralo wa sebele ke hore o e theowe ha e sa o sebeletse bua maine ma ntate Motaung hopola re buile ka thabo buta o itsa se thabo fela hape le thapelo kakate o re tlung yena di a phela o re rona re tshepile modimo o re modimo ke motheo wa bophelo ba rona o bua ka Psalm 127 verse 1 o re ka re ha e se Jehova ya hahantlo yo ba e hahang ba sebeletsa le fela ntate Motaung mathela bukeng ya diprofobea kgaolo ke 10 le nang le metso e 5 re tshwara temana e le nngwe ya 20 ana le metso e mene diprofobia 10 15 oh 50 ntate Motaung e re ke batle ka pele ntate maine e re ke di batle 537 ke a go yona re a leboa Adolf re a bona Rose Mpondo o dutse le rona re a o leboa 537 537 ke go yona moruti sheba temana ya 20 ana le metso e mene ho ya masene tsela ya bophelo ntate Motaung e nyolosetsa hodimo ntate Motaung ne ke tla re o emise mono re kwale naneo la Makgulong hobane bibele re ho ya masene tsela ya bophelo ha e nyolosetsa hodimo ho bolela ya masene tsela ha e fatshe ya masene o dula a ya hodimo bophelo ba hao bonka mehato ye phahameng hallelujah batho ba nahana hore hona le ntho e phoso e se molaong e o e etsang a thea ba tsebe o karolong ya ba masene o karolong ya ba masene mme tsela ya hao ntate Motaung ha e nyoloha ke tsona moo diphunyeletso ke hona moo diphahamiso di leng teng hallelujah mantswe ya maele ya bohlale ya re nna le momamedi re ngotseng pelong tsa rona ha ke re ngole masene a re ke re ngole bohlale ke re ngole wisdom bohlale ntate Motaung re bongole mme re tle re bone tsela ya rona e tla qala ho nyoloha e nyolohela hodimo buta hape ntate Motaung ke taba ya kgetho yes obane buta yena o kgethile ya man a re ha ke batlo kgethelwa ke mang kapa mang hallelujah ntate Motaung buta ha kgetha o hopola mantswe a o moshe a ileng a bua phuthehong ya Israel kakate re a etela ntate Motaung re bukeng ya bukeng ya Deuteronomy re ke re nke kgaolo e le nngwe ya 30 mme re nka temana e le nngwe temana ya 19 ha o ka ya leqhepeng la 187 ke lakatsa ha o ka wa e bala ka lentswe la hao le modimo a o hlonolofaditseng ka lona ke ho yona ntate moruti 187 sheba kgaolo 30 mono o shebe temana ya 19 e re ke shebe 30 ka jeno ntate Motaung e seng hosane ka jeno ke bitsa le hodimo le lefatshe ntate Motaung hore be dipaki ho lona ntate Motaung ha le hodimo ke le pake ka jeno re tlokwala nanao la Makgulong le hodimo le lefatshe dipake ke beile pela ha bophelo le lefu jona nna we le hlonolo le thohako ntate Motaung ikgethele bophelo o tlo phile ntate Motaung wena le ditloholo tsa hao ntate Motaung taba ena ke taba ya kgetho jwale ho bewe bophelo le lefu ha bewa le hlohonolo le thohako hallelujah bibele ha iketa sere ikgethele bophelo tlo tseba o phela hona le momamedi ye re tshwanetse mo bolella mohlomong ke nako ya hore o tlohe mobung o shweleng a ke hane ke nako o le mobung mobu o tlwaetse tikoloho ye o tlwaetse mpa ka jeno lena kgetho ha ibe ya hao ke ya tloha mobung o shweleng maine ba kampa ba o tsheha ba o toloka ka tsele ba batlang ho toloka ka yona empa ke ya tloha mobung o shweleng
Ntate Motaung ha ke tsebe ka leihlo la moya ke a bona Soweto ke a bona Port Elizabeth Rebecca ke a bona Classic KZN bo Dundee bo Newcastle ke a bona hodimo Mahikeng ke a bona ka ema bo Douglas ho na le momamedi ya tswa ka nthoto ya hae hore ke a tloha mobung o shweleng khalo ntso tshosa o thwe o tla shwa ha o ka tloha o keke wa shwa empa o tla phela o bolele mesebetsi ya Jehova. Ntate Motaung o na le momamedi ya thusahalang naneo lena le ya tuka a ke tsebe hore na mookamedi wa mananeo le mookamedi wa station ba hokae obane kajeno lena Ntate Motaung re tshwere mangolo matsohong a ka le letsoho la hao e le matsoho a o evicta ho tlosa momamedi ka kgang re a o evicta mo dikamanong tse sa pheleng tse nang le tjhefu swamo bungo o shweleng swamo bungo o shweleng it's swamo baka dintho tsa hao le ha o ka wa tsole jwalo o sena letho ha ke hane hore le kene ka community mo bo shwele baka dintho tsa hao Ntate ka lebitso la Morena Jesu re hloleile Modimo wa ka re hloleile maine Modimo wa ka re hloleile ai ma a ko re thusa hore maboteng a dikelello le maboteng a dipelo Modimo wa ka ha re be wena o be motheo ke leboha Modimo ka o hlonolofatsa Ntate Motaung ore ebe nakong tsa dilemong tsa bo 80s ebe o ile wa mo fa pono ya lenaneo lena re a leboha mo hlonolofatsa re phamisa boholo ba hao ntate ka lebitso la Morena Jesu amen. Ntate Motaung ke a tseba tshwanetse re tlohe momamedi ya llang hona jwale official paging ya rona ke sitwa ho ithiba ke bona dikgapa tsa hae fe Modimo sebaka etse mosebetsi sure yeah ai momamedi re mpe ke thole khotso ha ibe le wena ke a leboha moruti maine Mofokeng e motle khotso